Nuair a thosaigh mé ag scríbhneoir agus thosaigh mé ag scríbhneoir níola ar nói, is dóigh gur héal mé go raibh mé ag scríú do phobal bag. Ach chuir sé aontas an dóin armais leis na leabhar de friúil tá aon leabhar déag scríb agam ach tá siad aistríthe go 8 teanga ar fád an dóin. Chuir na rudaí sin aontas agus áthastágréite orm ach go speisialta ceannas go raibh mé ag scríú níola. Bhí dúil agam a gcónaí na scéalta agus a scéalaíocht. Is ceapann an bheith scríú cuid déanta agus mé bag bhí leabhar nó díogónaí gáil agam ach níor smaoinigh mé riamh go neamhain mar fást é. Bhí mé sa bhála lean aimsire ag tuairt airad don na leanaí agus ag léiriú agus ag léiriú agus ag léiriú lá. Agus is ag an pointe sin gur thosaigh an smaoiní sin na ghlacaí síl am an sin haon go dteach lomsa beidir tríal am an seas an scríbhneoir mé haon. Dearmid faoi Rita gur cailín beg í le smuintí móra. Tá sí aonteach stúm a láidir an sí haon, tá sí féin maní nach níl agla riú orthaí, scradaí nó scartí mar tá rud ag an mhícheart thart orthaí. Agus bralam sin fadéide agus bhí sin an sí ón tús. Ceannas gur Sraith leabhar atá a Rita bhí seans ag páistí scéalta eile Rita ach leis sin sribh. So Janan sin deafar iontach mór nar támas ag taisteal ar fud na tír a Janna ceardlan an scolanna agus is iontach an rud sin dúsa feicáil go muid ag tógáil rud aigen céim mar chéim ach cílíonn sé fásta níos mó aithnaí na páistí an cartar, níos mó ceangal a bhaithíonn siad leis an céad scéal eile. Ní leabhar de páistí bheith sí a ggéisteach leat caint faoi rud. So ní gá ddíreach leabhar Rita agus an ninja léiriú dífa. Is féidir an sin tréáil ninja dhéanamh mar hampla agus taismid dífa déanamh dhéanamh ninja gcuideachta agus get an ninjutsu dhéanamh agus an sadóis sin teigí siad an rud atá gceist agus bheith ceangal acu is seas a scéal ar thuaidh tá fíor. Hiya! Bhí me sé garcar aber an tnathúir le bliantí fada ag smaoinniú nach aonteach an smaoinniú lá éigean go dteach lomsa a bhrú lá. Bhí sé go haonteach an sin ar tháinig muid le chéile mar bhaithí sé cos le cadrú náisiúnach nádaithe. Agus is cólacht an tnathúir atá gcónaí géirí rud ag an bheith an deafar le dhéanamh agus rudaí a bhrú a gcónaí pés a bheith níos fuide. De grán ar a scríonn idir leabhar ní bhíonn teagmhil de chineal ar bíach go le maisíúir. Ach tá sé difriúil le héana agus Andrew Whitson mar bíimiid gobar le céal a go hiach le ón tús. Churann sé sin a chud saolaíochta haon isteach na pictiúir sin agus an amnaí go gcuireann sé scéal atá difriúil a gáil ré ins na pictiúir go mhaith nachrú a gceist agamsa agus go sin fíor thabhachta agus a páistí iontach abalta pictiúirí a léiriú ar gáid nachhol daoine fásta go mhaith sin. Nuair a léonn tú scéal de páistí, bhíonas agad go ddíreach go dté héalann siad de. Déanann siad gaire nuair atá rud ag an granar sa scéal. Tarraingann siad isteach anal nuair a tharlaíonn drochrod de Rita. Scradann siad ort nuair atá siad ag fannachtar drochrod le tarlaí. An sadóis sin bhíonas agad go ddíreach go dté an maithú a thug tú défa leis na focail agus leis na pictiúir sin. Agus is aonteach an privilege é sin. Agus maithíimiid go bhfuil pobal léiríteachta a bhí na thart ar na leabhar Rita beidir go háirithe ach fós an níos mó sin go bhfuil a lehéid rádan agus pobal léiríteachta Gaeilge a measc páistí.
John. Fresh. Lé.